Ciao, my diary as part in professional pro futures trader. We have back after Martin Luther King Day Holiday in USA and today it's uh, Tuesday, January 21st, 2020. and Let me show you the profitability I took during the plus opening on the SP mini 500. Yesterday we got the market the market Luther King uh, shortened session so it's uh, half of importance because there is still in place the level of last Friday session where when we had a new all time high in the official session pitsa As you can see during the Asia session and the London session market broke lower and uh, we were opening in here around uh, a few points from uh, the low of last uh, Friday so we were opening in a small gap up, gap down opening in this scenario i had the intuition to go long because there is these uh, several bounces here on the midpoint of the next session suggesting that market wanted to break on the upside and maybe rally and took till the poc of yesterday and the poc of uh, um friday and my intuition my friend was right because after market opening there is still gap opening then gap was closed and i entered with five pending order just at the breakout on the upside of this one minute candle of the opening especially when i saw these two stack big buying balance as uh, acting as support dynamic support at the point of the market my first target important target was here just one tick below yesterday this uh, session shortened the session here and uh, then i'm placing another middle target here on this level that is this level here that i forgot to draw here this is a um, important level from last friday after my entry as you can see market started to go higher immediately this is my profile structure as you can see better values here and market took my first three target then my moving my stop loss from here just break even plus one or two ticks and then market continued higher showing big buying balance for, um, here on the upside and market took my final target then did a pullback so my target my entry management and exit was right and i collected 1727 so my friends if you really want to trade like i do with godly power in the financial market of future stock and option then you have nothing to do, then contact me now. write your story now, or send your story down the end this video. my friend, i am only the only one in this world that really can help you. thanks to my diversification for trader, thanks to my trading mentoring. okay, so you'll be able to trade in the flow with godly power in the ego regulated market. my friend, i wish you big juicy fatty profits at every single trading session, in your territory, soon. soon from almighty, see you tomorrow. remember that if you really want to change your life, your career in trading for the better, you have to contact me now. Ciao, my friend.